Selâm aleykum, dostlar! Zdravstvuyte, druzya! Til, halqnıñ baylığı, Язык, богатство народа. Каждый из нас познает этот мир. Кому-то это познание дается легче, а кому-то немного тяжелее. Но никто из нас не обходится без родного языка, без слов и выражений, пусть даже самых простых. В наших выпусках мы будем знакомить вас с крымско-татарским языком. Keliñiz ana tilimizni beraber ögreneyik. Давайте вместе изучать родной язык. Qırımtatar tilinde bir qaç selâmlaşuv ibareleri bar. В крымско-татарском языке есть несколько фраз приветствия. Keliñiz olarnen tanış olayıq, давайте с ними познакомимся. Selâm aleyküm, здравствуйте! А в ответ вы должны сказать Aleyküm selâm. Здравствуй, selâm или meraba. Говорят, залог хорошего дня – это правильное утро, а утро в крымско-татарском языке – это saba. Доброе утро! Sabalar hayırlı olsun! Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Meraba. Sabañız hayırlı olsun. Saba şerifiñiz hayırlı olsun. С добрым утром! Saba şerifiñiz hayırlı olsun! Говорят, утро хвалится вечером, а вечер в крымско-татарском языке – aqşam. Добрый вечер, aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Ну а ночь в крымско-татарском языке – gece. Доброй ночи, geceler hayırlı olsun. А в ответ вы должны сказать hayırğa qarşı. Geceler hayırlı olsun. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Hayırğa qarşı. Geceler hayırlı olsun. Geceler hayırlı olsun. На этом наш сегодняшний выпуск подходит к концу. Мы постарались сделать первые шаги в изучении богатства, красоты и звучности крымско-татарского языка. Ну а я с вами прощаюсь. Men sizlernen sağlıqlaşam. Körüşkence!